Kedamtang Vosik niphai 13 arni kangsam porphai 3 apor ahut Khatkhati Gautam Bosti adung Nonhedrong Karbi Rongkimi kachokimpon Nokbe Longjon methang asai hem along isi tongsekot pen pherangke amei kephapon. Pherangke amei along Borjan Karbi Anglong Rong Asar Amei thihek pen KARAA ameiphu SGB Langtuk Teron, GB Babu Teron, Dilip Singh Bey, Harlongbi Ingti Kathar, James Timung pen ari sangho atum chetongdun. Borjan KRAA ameiphu Langtuk Teron pen kaningjepon ke kedamtang Vosik niphai 11 arni Nokbe Longjon Rong Asar Bapuram Terang aphan thang aron avepin pen Khatkhati Police Station OC atum nep ingnangponsi Police Station along kepondet ke manghu haklo pusi ningje. Lapen police atum lapuson keklempon ke kechokche thektiklo pusi ningduk chepaklangpon. Lasi mo non aphi mo angno sitame lapuson keklemponpedetji aphansi raikom saikhi aphan pherangke amei along pen choningri padopon. Karbi Anglong along rong rup chelang chelanapon along rong asar atum henlo ajakong kethenei. Lasi lason Karbi atum rong asar ajakong nangkepabopdun abangke ningduklo puta pachinipon. Athe Karbi Anglong arlo kedo police atum lahai Karbi atum aron tang chini nangji apotlo. Lasi lake law and order atum Karbi customary aron karkan asonlo pusi jongpon. Lasi mo non aphi kopine alam do pusitame Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan pachinipon nangji. Lapen rong asar atum aphan ke lamhoi piponpedetsi keme. Komane jongsi rong asar aphan lamhoi pidet pusita police atum aron ateng pen hang pame nangji lapen chingki pame nangji puta pherangke amei pen pachiniponthu. যিটো আমাৰ নকবেই লংজন বুলি একটা বাপুৰাম তেৰাং, এটা জিবি আমি head branch council বা হেড ব্ৰাঞ্চ তৰফৰ পৰা তাক ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা হৈছে। কিন্তু আজি কোনো মানে বুজি নোপোৱাকে, কোনো সন্দেহ আমি বুজি নোপোৱাকে তেখেতক মানে মাৰধৰ কৰি কোৰ্টত মানে জেল লক আপ দিয়াটো আমি ভাবা তেন্তে এইটো কানুনটো মানে কিবা হেৰি হৈছে, বেয়া হৈছে বুলি আমি এই 21 নং বৰজান কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাৰ এই কাৰা এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা মানে প্ৰেচিডেণ্ট তৰফৰ পৰা আমি এই কাম কৰাটো বেয়া হৈছে বুলি আমি কিবা তেখেতক আমি কোৱা হৈছে। তেনেকুৱা কামটো কেতিয়াও কৰিব নালাগে। আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাৰ যিটো হৈছে, আমাৰ বস্তিৰ ভিতৰতে যিটো হাই কাজিয়া, যিটো ভাল কাম, বেয়া কাম কৰিলেও আমি জিবি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাৰ তৰফৰ পৰা মিলামিলি হ'ব বা ইয়াতে যি মিটিং পাতিব বা যি হ'ব, ইয়াতে কিবা ফাচলা হ'ব বা নহ'ব, এইটো আমি কৰাৰ পাছতেহে আমি আপোনালোকে পুলিচ বা যিকোনো দায়িত্ব আপোনালোকে ল'ব পাৰে বা হেৰি নিব পাৰে। মাৰধৰ কৰি হ'লেও আপোনালোকে জেল লক আপ কিবা এটা কৰিব পাৰে, কিন্তু আমি বস্তিৰ ভিতৰতে যিটো আমি আলাপ আলোচনা নকৰাৰ আগতে আপোনালোকে তেখেত তেনেকুৱা কাম কৰাটো বেয়া হৈছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.